Saya ketika apor ke meeting pe nedo nang nelo pusi litum kace perai seta alam dukok pe masih meeting nang litum da hang det lo la pen ke demonstration hang det lo ahok lo ilitum nang kok lo hang hit henodak lo demonstration claim klit henodak lo ilitum che than olo demokrasi alam che than piklo la pen election ko pima po alam da che than piklo seta ilitum hala ke nang ji hot bangke ilitum teni jang titilo la pen ke damtang MLA election bangke CM ke hai matan ilpan congratulations in happy nilile nipan congratulations ang pitha pole pu dakali nili hai veklo pusi pu seta ha phia bage nili chot kali anur kapre dum da hai thu thede la bangke manghu prong lo itum chini lo lage hala EVM tempering mane EVM are low pin ni ge vitap aprang ben setting videt la pen bluetooth system pen ha kahe low pen nang claim det la son misen lage ilitum linganing ye chot kali election rem det posi pu puali Elon Musk pudo pier theng bong ke plang ne bang inut lo lang li athik te plang ne bang lor kong lo la pen alang li ke la computer pe ne lok se salam bang lo EVM pe ne ka salam lok bang lo alang li te pulo EVM ke la ke manipulate me pu la bang ke setting det seta me la pen pine vitha vi prus ta me pu la pen kitab long ta tok la bang bluetooth system pen ke ber tang pota lar phak me paladak ke tok du la pot si ilitum remdet lo remdet pen pot sita remdet amat alama bange puan jut kok nangji matha thedet nangji pu alam kali lo ke hai bange se than ling sita bongo sena tum si hai lo BJP karbia BJP tum cerap dun lo bongo sena phan cerap dun lo la pen ke alang litum phan pe hai la so alam buji je det ji me ne sita demokrasi po alam chini lote la pen election po alam chini lote la ansi chini unji la ke ahok lo karbia BJP tum si bongo sena phan pe hai la non ilitum HAD minister ke amit hai man ke bongo sena ka leader mene ba rona teng ben mininga teng ben pudam lo tikalang lo alang li non ge bongo sena si ilitum arichu non ge kupuson si alang li phan richu bat det loma bongo sena phan ye bat det ke ilitum hala election hut mathak krang amat urunodoi penajok bihek alam la suri sira pharohini ra phokke ko poisa pen atangka pen la pen hala lakpoti baideu suri sir kep lo ne pilone hala pen ajok la pen esona bangke hala kaperi bang paperi lo BJP tum mane bongo sena tum paperi lo bongo sena asakora tum paperi lo BJP karbia BJP tum mane bongo sena asakor pusi tum punang kokpo athema lang litum si non ituma HAD minister ta kapenchong lo alang litum kali puji election alam chini lo te lan si chini ji kalang ni tum si pinchong lo pupu chini unji la yeso pen akapola pen si itum adet arichu
Karbi Anglong West Karbi Anglong Aricho là bên đi mà sau ta lo Aricho ke Bongo Sena Phansi Pim Chong det la Aja tum pulo HAD minister के थांग ना गली लगे CMC claim link दा claim जी के पुसे पुला है सेता लसन गली लद्दाख la 6 schedule along do 6 schedule paragraph 14 along ke tok do paragraph 14 along Ladakh ke tok do aning hang lo te government tum aning hang lo te governor aning hang lo te commission ng BG la pen halabang so a commission a report ke assembly along la pen cabinet along HAD minister si BG place G summit G la pen alang li si a report ta jerso silam dunji jerso kalilo silam eta teklo a report ta ate mahala commission aninge hanga linge minister dang credit leji mati ange hala non la so aporta lata Farukres Kebra 1995 aning si la so por la amendment along daga pedo la te war la box amendment along na pedo oh Ladakh amendment along na pedo 1995 aning with effect from 12/9/95 the Apram Hutke with the recommendations of the governor with respect thereto usiara ke to Apram ge now la 1995 aninkan la phakama that thereon by the government of the state to top that Governor lo anda pelele der lo Assam government si silam der Assam government si silam pulatan te lake cabinet minister lo HAD minister lo lagi ke silam po non a commission ba silam et lo pangni et lo additional chief secretary Kalyan Chakraborty si a chairman alangli IAS officer Nilita Chidi alangli si a chairman lo lapen a commission sing et lo inquiry dobong lo non setahan la arula teng pen ili tumapan rata tumapan non anta arju hor hilang lapen ko PPC tung ki claim nang yi ke claim kang tung ma nang samit tha puta nang than nun tha puta itum nang pu pelang non anta nelige arju don long lela lapen la so arula tengke hala paragraph 1 clause 2 long keto C D E F walong C D E F a close ating a close upon aja kong pen hala so aja kong pen kemun ko pipilama lake itu ma district ilitung Karbi Anglong ri a area PB hekta un petemuchot ta un lapen amen talar phak ta un lapen ke akaprek a district along pacherap dun lok ta un lasi laso podlo mene langkircha area ke langkircha a area ke non di mahasau long si pacherap dun nang litung chini lo ne chini ne lo ne langkircha area pu hala kandulia na thu hala ke non di mahasau long si kapacherap dun
bang akama bang ke claim bom lo ampen la soan ki claim ji itum area ka pi biji apan hala Dwaram lalo polling station kri si ke Nogao district along Piludun Edla lapen Dolamara na tu Dolamara kahan nilip na tu lo nilip lo lapen Dwarbaguriya na tu lo hala bangke rong kriner kep lo ne pilone hala da bangke Golaghat a district along si Kapilut Dunjia Pan akam claim bom la si itu madet abangge karbialong ria bang kapete jia bangge ning tetelo kapi bija bang si claim po la kacheplan ike hala ilitum a uruno doipen ilitum a Lakputi by Deupen. Ilitum a ration card pen. Ilitum a job card pen. La pen ilitum a mass joining pen. Amatsi la itum a det karbiang long kapi biakam non claim tanglo. La pen itum a richo ke Bengolia munit lo non ke. Ahogalam si puder follow. Ili tumarecho ke Bengolia munit lo. Athema paragraph 1 subparagraph 2 C D E F ateng pen CM pan karju nang ya kamawi alang li hakla HAD minister aning kahang ateng bisi claim ji la hello andela kom Aku putule thot lo kumata tum lo lage claim ke la karbia BJP to banglo Bihar sena bongo sena tu ngel lage ini ta claim po seta la karbia BJP to mabanglo lage claim do no bangke kali puji punang ni lage sini ne defense ke claim do no mene ahoglo nang itum bhan ilitum hinti wareta ale kong daji tini pe me mete pachini pe me mete alang litum son se claim bompo ilitum la son sinang claim nanglo la pen ke ilitum pubom lo ke itum nitum ingtango pudi politics take moheta ningelo nilipanda nang pubom lo alang li politics take Politics ke claim ke abinong ke det kache raiji apan itum akhei kache petheji apan det ta unante ang dang da ka petheji apan si politics ke jok ta ke claim ron kache dan ta isi a politics lo ron che dan po banga det ta che raidam tik po anjivi la anta claim lo la ta politics lo akhei ke pe theji apa amuluk ke pe ong ya pa ke pang tang ya pa si politics ke claim politics ke isi avisim lo itu mak akhei ke pe theji apa itu mak det ke pe theji apa akhei ke pe ring be ti apa non la na tha ahok lo APHLC ke non nili det kalilo nili pota APHLC lo harokresir kepra hinia ningkan nili pota APHLC pensi MLA election cedan dulu harokresir kepra hinia ningkan hala bang sohot ilitum hill state ke hang separate hill state Inglong arat atum an isi a state donangji buke hang karbi atum da dodun lo nilipo do lo dak John Kathar pudo non ge avidet lo ni Francis abang dolang ne pilone sa ulor pamalang li
Lapen ke dak sar ik terang pudu gubernur putadu latum antalo lapen nok betimum putalo hajeng kanatu lapen ke lapi ke nilik longsodar kathar lo harokresir kebra troksien ingkan election cedan no EPHL Stephen Raidang ing pilo Gandhiram timung lo Dorsing terang lo Barelong terang lo Lapen Langni kupualang langni Muniram langni alang litum an lo itum EPHL Stephen si cedan lo itum remdet lo Lapen itu man pulo election kiko politics tek pulo. Politics ke tek amat. Harokre sirkebra sirkebeningkan ilitum autonomous state long lo. Amat politics ke tek kasi krong atum autonomous state warpit lo. Politics ke tek po atum si election na remdet apa si alang litum polit autonomous state ke wan det lo lagi ni linon na ninje tap kali lo laga kita pelong se dulu lagi lapen politics ke tek ku kipu ilitum ateng ke sensan singin tidak politics tek lo amat batah ini dah election ta remdet lo itum pape remdet lo Politics ke tek bang lo election remdet lo Sita ahok alam ke alang li hello politics ke tek nei bang lo la si karbiang long ke do ikok lo atema politics ke edet ke raiji apan thei ke raiji apan si politics ke claim harokri sir kebra phokebra isian ingkan itum bang haro molokal bang pen karbiatum bang trok ner kepra ner kepdo politics ke tek kaje krong atum MLA tanang hai lap lo ang hala ke chair su pape hai bor iti tila hala sot pen amar hala tum tek o polojitin amar non kaje plan ke non 2020 11 aningkan, 21 aningkan, asen sasalong bangke. Karbiatum bang tarong bong pen, bang tom kebra pobet lo.